pertama kalian harus pastikan, yang kedua pastikan usianya. Setelah diketahui jenis kelamin jantan dan betinanya, teman-teman, betina yang wajib masuk ke sangkar jantan. Dalam konteks ini tidak ada Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Adsil Salim. Semoga teman-teman tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa tetap subscribe channel saya, dan yang mau ikut giveaway jangan lupa persyaratannya diikutin. Yang pertama, kalian harus subscribe channel saya. Yang kedua, kalian harus tonton semua video yang ada di channel saya. Yang ketiga, kalian harus like video yang ada di channel saya. Yang terakhir, kalian wajib share sebanyak-banyaknya di sosmed kalian. Oke teman-teman, kita menyambung video yang kemarin, bagaimana cara penjodohan lovebird. Alhamdulillah, dalam proses kemarin lovebird yang saya jodohkan sudah berhasil berjodoh, sudah mesra nih, udah ngunci, udah saya masukkan ke ruangan ternak. Itu bagaimana tahap selanjutnya untuk lovebird jodoh yang sudah dijodohkan itu agar cepat produksi. Oke, tahap selanjutnya itu saya tadi pagi baru mengeluarkan lovebird, saya jemur dulu, lalu saya mandikan, lalu saya kasih air dalam cepuk yang bersih, lalu saya coba pancing spray untuk mandi agar lovebird-nya mandi, agar saling, istilah di kita itu saling nyeliksik, saling ngebersihin diri satu sama lain. Itu berarti tandanya lovebird sudah berjodoh ngunci, begitu teman-teman. Lalu selanjutnya saya coba kasih extra fooding berupa kangkung agar keduanya itu saling meningkatkan birahinya naik. Jadi ketika sudah berjodoh, lalu jangan lupa birahinya untuk ditingkatkan agar cepat kawin produksinya, biar bareng birahinya, begitu teman-teman. Lalu setelah itu kita angin-anginkan dulu, barulah masuk kandang ternak, begitu. Jangan lupa proses selanjutnya tinggal penambahan bahan-bahan seperti kulit jagung yang sudah dikeringkan. Lalu jangan lupa di dalam glodok itu dasarnya diberikan serkam agar ketika telurnya itu tidak pecah akibat dari benturan bahan dari glodok atau kotak sarangnya. Oke, selain itu teman-teman bisa juga menambahkan balok albasiah. Jadi balok albasiah ini ketimbang balok jati atau kayu jati atau kayu albasiah ini kayu tidak sekeras kayu jati, jadi mudah untuk digigit dan dibikin sarang gitu. Cuman kalau bisa sih, kalau saya pribadi sih dikontrol pemberian kayu albasiahnya, karena kalau kebanyakan nanti sulit untuk ngambil anaknya gitu. Tapi bisa disesuaikan tergantung kebutuhan teman-teman. Oke, jangan lupa juga penambahan vitamin, karena ini penting dalam proses burung produksi. Penambahan vitamin untuk menjaga daya tahan tubuh, imunitas tubuh tersebut dari si burung bisa tetap terjaga. Dan ada lagi yang paling penting, itu adalah penambahan tulang sotong. Nah, ini adalah kalsium untuk menjaga telur burung lovebird ini agar kuat gitu, karena beberapa persen dari komposisi telur burung itu, ya telur pada umumnya itu kalsium gitu. Intinya kita harus bisa menjaga juga hewan yang kita sayang. Oke teman-teman,
Jika teman-teman suka dengan vlog ini, teman-teman bisa bagikan ke teman-teman yang lain dengan cara share. Lalu jika teman-teman punya ide untuk apalagi sih vlog yang harus saya bikin, bisa taruh di komentar. Jika ada waktu, jika ada kesempatan, saya akan coba bikin vlog sesuai dengan yang teman-teman rekomendasikan. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Semoga kita semua terjauh dari malapetaka macam penyakit. Tetap jaga kesehatan, tetap di rumah aja, dan patuhi protokol-protokol yang sudah ditentukan oleh Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.